Voici un polypore du bouleau. C'est un champignon qui décompose le bois mort. C'est un acteur clé du cycle forestier et il pousse exclusivement sur les bouleaux. Son chapeau est beige à brun. Sa chair est molle, plutôt amère. Alors ce premier là est plutôt vieux. Et le deuxième en revanche est correct et jeune. Et il peut mesurer entre 10 à 30 cm grosso modo. Alors c'est un antiseptique et un cicatrisant, un antiparasitaire aussi, paraît-il. Aujourd'hui on l'étudie pour ses molécules bioactives et son potentiel médicinal. En fait il a été retrouvé dans les affaires de Tsi, la momie des Alpes, qui était estimée à plus de 5000 ans. Il l'aurait utilisé comme pansement et comme antiparasitaire. Personnellement, je l'utilise comme allume-feu. Je le fais sécher et puis ensuite je m'en sers comme ça d'allume-feu. Ça marche très bien. Bon, il a du mal à prendre au début, puis après il garde très très bien le feu. Bon, des études sont menées pour ces vertus médicinales, donc à voir dans l'avenir. J'ai entendu aussi qu'on l'utilisait pour affûter les couteaux, donc c'est un bon plan pour la survie aussi, je pense. Ben oui, un allume-feu et en plus il affûte les lames et même il leur redonnerait la brillance. Finalement, c'est un bon plan. Alors, si j'ai bien compris, il faut vraiment que la peau soit bien sèche, ainsi que la chair, pour l'affûtage. Je sais pas comment il faut faire, je l'ai jamais testé, j'ai pas la technique. Mais bon, peut-être qu'il y a d'autres personnes qui en ont parlé ou qui l'ont montré.